Mari sibenaken kebaktinta. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus. Selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami, ikataken kami mejuah-juah, kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktinta, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayan gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Momo si pemena, e me kerna kebaktin umumta, si nilakoken i bas rumahta masing-masing. Kebaktin Minggu tanggal 6 Desember 2020. Kerna si pulung i bas terpuk 1 nari seh ku bas terpuk 8, lit jumlah si pulung 77 kepala keluarga. Janah jumlah si pulung lit 208 kalak, alu kolekte umum lit buena 1.189.000 rupiah, janah kolekte kerna kas diakonita lit buena 1.128.000 rupiah. Jenari kerna si nehken persembahen bulanen i bas tahun 2020 enda, i bas bulan Januari nari seh ku bas bulan Desember, enda kerna gelar-gelar senina turangta i bas masing-masing terpuk banci si pepayo i bas lembaran momonta enda, bage pe ras jumlah persembahenna banci si perdiateken i bas lembaran momonta enda. Jenari kerna momo paket Natal. I bas terpuk 1 nari seh ku bas terpuk 8, enda piga-piga senina turangta masing-masing terpuk enggo isehken kerna adangen paket Natal, janah lit piga terpuk, bagi terpuk 5, 6, bage pe ras 7, enda langa seh ku bas tengah-tengah runggunta. E maka man banta kerina iarapken gelah banci enda enggo isehken ku tengah-tengah runggunta. Seterusna kerna persembahan pengataken bujur. I bas senina turangta Bapa Putri M. Singarimbun, terpuk 8, lit buena 1 juta rupiah, janah kerna pos si niisehken senina turangta enda banci si pepayo, janah bage pe erkite-kiteken igejapkenna Dibata si masu-masu keluargana. Seterusna i bas senina turangta Bapa Maiwana Ginting, terpuk 8. Enda pe lit buena 700.000, janah kerna pos-pos si nisehken senina turangta enda banci si pepayo i bas lembaran momonta enda, erkiteken igejapna Dibata tetap si masu-masu keluargana. Janah seterusna pe i bas senina turangta John Rico, lit buena 200.000 rupiah. Enda guna kas runggun, erkiteken igejapna Dibata tetap si masu-masu jabuna. Momo selanjutna kerna geraken 2000 secara gereja sinodal. Enda banci sipepayo i bas lembaran momonta. Bage pe momo seterusna kerna si ngisi koor i bas minggu si reh enda, enda pe banci sipepayo i bas lembaran momonta enda. Jenari kerna berita ceda ate. Enggo idilo Dibata senina turangta Bapa Abednego Ginting, terpuk sada, i bas wari Rabu, 9 Desember 2020, i Pakpak Bharat, janah enggo ikuburken i bas wari Jumat tanggal 11 Desember 2020 i Medan. Neken kata pengapul ku jabu Nande Abednego beru Sembiring terpuk sada ilakuken i bas wari Sabtu tanggal 19 Desember 2020 i gereja jam 16 WIB. E maka ula kita lupa pedalin les diakoni i bas terpukta masing-masing. Jenari pe enggo idilo Dibata senina turangta Nini Bulang Alel Sembiring, orang tua Bapa Alel, terpuk waluh, i bas wari Jumat tanggal 4 Desember 2020, janah ikuburken wari Sabtu tanggal 5 Desember 2020 i Tiga Lingga. Neken kata pengapul ku jabu Bapa Alel, terpuk waluh, ilakuken i bas wari Jumat tanggal 18 Desember 2020 i gerejanta jam 17 WIB. E maka ula kita lupa pedalan les diakoni i bas terpukta masing-masing. Momo si terakhir e me kerna kolekte ekstra. Kolekte ekstra minggu enda guna kas runggunta. Bagenda momo man banta kerina. Tuhan tetap si masu-masu dingen i bas perdalanen tengah-tengah gerejanta, bage pe ras ku lebe wari enda. Siterusken, i bas minggu enda si bengketi minggu Advent si peteluken. I bas minggu enda kita iajuk guna ersikap nimai kerehen Raja si Mbelin, si maba kedamen ras si jadi penebus man banta manusia. I bas minggu Advent enda pe iajuk kita gelah banci nikapken dirinta guna ngalo-ngalo Raja si Mbelin e. E me ketubuhen Tuhan Jesus Kristus. Kita arus cidahken persikapenta subuk arah perukuren, pengerana ras perbahanenta i bas kegeluhenta. Jadi i bas minggu enda kita banci ndatken cara si payo guna ngalo-ngalo kerehen Tuhanta Jesus Kristus. Senina ras turang, mari alu pemena radu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 308, siendeken kari ada ayat 1 ras si pelimaken. Puji Tuhan, haleluya. Wari enda wari Dibata. Pulung kita kerina jenda. Kebaktin enda lit i bas gelar Dibata Bapa si jadi ulu pengarapenta, i bas gelar Jesus Kristus si jadi penampat man doni enda, ras i bas gelar Kesah Si Badia si tetap mpegegehi kita guna nikapken dalan man Tuhan. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa nari, i bas Tuhan Jesus Kristus nari, ras i bas Kesah Si Badia. Amin. Aku kap batang anggur, janah kam me dahan-dahanna. Kalak si tetap i bas Aku, dingen Aku i bas ia, melala me buahna. Sabap adi la kin ras Aku, labo kam ngasup erban kai pe. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu ras kita ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 62 ayat 1 seh 2. Pujin man kemulian Dibata. Tuhan Dibata dem alu kemulian si meganjangna i belang-belang doni enda. Terpujilah Tuhan i belang-belang doni enda. Dibata erkuasa nandangi kerina si lit i bas doni enda. Dibata ngkuasai doni kerina. Ipuji kami Kam, Tuhan, erkiteken igejapken kami maka Kam kap Dibata si erkuasa nandangi doni enda ras isina kerina. Padan Dibata tetap kap tahan seh rasa lalap. PadanNdu kap jadi gelemen man geluh kami. Kam kap Dibata si man pujin dingen si sembah i bas kegeluhen kami. Sipuji Tuhan alu ras kita rende arah Kitab Ende-endenta nomor 368 ayat 1 ras si peteluken. Binata kegeluhen manusia i bas nimai kerehen Dibata. Ibereken paksa man banta kentisik guna rukur kerna perukuren ras perbahanen sedekah enda i bas la kita ersikap, la kita megenggeng, dingen la kita saber guna nimai kerehen Dibata e. Paksa teneng sibenaken. Dibata enggo erpadan reh ku doni enda guna ncidahken kemulianNa man kita kerina manusia. KerehenNa e maba dame ras keselamaten man manusia. Kai dage si enggo ibahanndu i bas ngalo-ngalo kerehen Dibata e? O Tuhan, si mada dame ku bas doni enda, ngaku kami maka kurang kami ersikap i bas ngalo-ngalo kerehenNdu e. Rusur kal kami la ngasup ngergaken kerehenNdu, si maba dame dingen keselamaten man kami. La kami nikapken pusuh peraten kami, dingen mekarus kami i bas ngalo-ngalo Kam. Ngaku kami, erkite-kiteken ngayak-ngayaki keriahen doni enda, piadungna tading keriahen si ibabandu man kami. Sisehken pingko-pingkonta man Dibata alu ras ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 53 ayat 1 seh si peduaken. Padan Dibata man si ngakuken kinilatunggungenna. Dibata dem i bas ia kekelengen si tetap iberekenNa man kita manusia. Aminna pe kita la sikap ngalo-ngalosa, tapi Tuhan tetap reh ndahi kita. Kata Dibata si jadi palas man banta guna ngalo-ngalo Tuhan nina, "Dage, o senina-seninangku, saberlah kam ngayak reh Tuhan. Nehenlah sekalak perjuma kuga ia saber nimai seh juma mereken ulih si erguna. Saber ia nimai udan si reh nandangi merdang ras udan si reh kenca rumpah page. Kam pe arus saber, tetap min kam erpengarapen, sebab wari kerehen Tuhan seh me." Meriah ukurta i bas kita enggo ngaloken padanNa, e maka rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 110 ayat 1 ras si peteluken. kita i bas pengogen Kata Dibata bagin si pemena, si ibuat i bas Kitab Masmur 126 ayat 1 seh 6, bagenda Kata Dibata. Pertoton mindo pembebasen. Kenca ibaba Tuhan kita mulihken ku Jerusalem, bali kita ras kalak si ernipi. Andiko seh kal sikap siakap riahna, tawa kal kita. E maka bangsa-bangsa si deban ncakapken kita nina, "Dibata ngelakoken perbahanen si mbelin man bana." Tuhu ilakoken Tuhan perbahanen si mbelin man banta, seh kal ateta malemna. O Tuhan, baba kami mulih ku negeri kami, desken lau udan si maler i bas baluren lau si enggo kerah. Bahan maka kalak si merdang dingenna tangis, banci rani alu ersurak. Kalak si lawes ngenahken benih alu iluh mambur, banci mulih maba ulih peranin janah rende. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Maranata. Ope kita ngaloken Kata Dibata, mari sipindo gegeh alu ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa kami i bas Jesus Kristus, la erngadi-ngadi kami nehken puji-pujin ras pengataken bujur kami. Sabap igejap kami, o Tuhan, keleng ateNdu e jadi pergegeh i bas kami sekalak-sekalak. Seh makana kami ngasup mentasi erbage-bage situasi i bas kegeluhen kami. Dingen enggo itaruhkenNdu kegeluhen kami seh ku bas wariNdu si badia enda. GerejaNdu enggo itaruhkenNdu ku bas Minggu Advent si peteluken. Ersuruh ukur kami, o Tuhan, lako megiken kataNdu si erbelas man kami. Kam si ngajari ras si mereken kepentaren man kami. Gelah kataNdu e, Tuhan, jadi persinget ras jadi pergegeh i bas kami mentasi wari-wari kegeluhen kami seterusna pe. Maka tuhu-tuhu kami ngasup guna ncidahken maka kami ersikap i bas ngalo-ngalo kerehenNdu si pedua kaliken. Ajari ras pimpin kami kerina, dingen pasu-pasu perpulungenNdu si megiken kataNdu enda, ras bage pe kemahenNdu si ipakeken kami i bas paksa enda nehken kataNdu. Reh kami man baNdu i bas gelar AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan kami. Amin. Kata Dibata si seh man banta i bas wari enda, e me ibuat i bas surat kirimen Rasul Paulus si pemena man perpulungen i Tesalonika, bindu 5, menaken ayat 16 seh 24. 1 Tesalonika, bindu 5, menaken ayat 16 seh 24. Kuogeken lebe katana bagenda. Meriahlah atendu katawari pe. Ertotolah kam katawari pe, janah katakenlah bujur man Dibata i bas si kugapana pe. Enda me si ngena ate Dibata ibahanndu i bas geluhndu selaku kam kalak si enggo ersada ras Kristus Jesus. Ola ambati pendahin Kesah Si Badia. Ola kam anggap enteng nandangi berita kerna sura-sura Dibata. Kai pe ujilah lebe, cikep si mehuli, silahken kerina si jahat. Dibata si mereken kemalemen ate man banta, erbahanca kam badia i bas kai pe. Janah Ia si engkawali kam, kesahndu, tendindu, ras kulandu bersih i bas kesalahen nari, asum kerehen Tuhanta Jesus Kristus pagi. Dibata si ndilo kam e setia kap, janah Ia si erbahanca maka si enda banci jadi. Bagenda me sehna pengogenta. Salom man banta kerina, salam sehat. Jumpa kita mulihi i bas persadanta guna ngaloken Kata Dibata i bas Minggu Advent si peteluken enda. Alu kita ibabai i bas tema ersikap nandangi kerehen Tuhan. Sekali nari, ersikap nandangi kerehen Tuhan. Tentu ersikap enda la terlepas i bas kita sekalak-sekalak. Kai pe si nilakoken kita, nandangi si nidahiken kita, arus lit persikapen, persiapen si matang. Sabap tek kita, adi kita erbahan sada persikapen si cukup matang, maka dahin e pe kari erdalan kerina alu mehuli. Contoh sederhana, sekalak penyanyi si bakal nampil ku bas sada panggung hiburen, adi labo ietehna kal laguna ras sair lagu e, banci peltep bas perdalanen erbahanca mela iakap. Bage pe kalak si erbahan sada pesta ntah kerja. Kune la terprediksi kalak si reh, e makana persikapen guna konsumsi kurang. Uga kal pe pesta e labo sikap melala si ncakapkenca. Tapi sebalikna, bagi penyanyi ndai pe, adi tuhu-tuhu ia ersikap, ia merasa pede, percaya diri. Janah nggalar pe ia nggit, gelah ia banci nampil, adi tuhu erkiteken ia memang enggo ersikap. Tentu bage me pe man banta, kerina kalak si tek. Kita kerina harus ersikap. Ersikap tentu ngalo-ngalo kerehen Tuhan Yesus si pedua kaliken. Sebab si pemena, si peringeti i bas piga-piga wari si reh enda, si peringeti. Dage ngalo-ngalo kerehenna si pedua kaliken. Labo enda sieteh ndigan ia reh. Tapi kita harus ersikap. Kai si man sikapenken? Adi sinenda i bas ogen Mazmur 126 ayat 1 seh 6, i je igambarken kuga kerna pertoton bangsa Israel, isi pertoton enda gelah Dibata mulahi bangsana Israel i pembuangen Babilon nari. I je enggo terbayang bangsa enda. Uga riahna adi bangsa enda enggo pagi pulah, enggo banci ngiani tanehna, enggo banci merdang, enggo banci rani alu dem keriahen. I je enggo terbayang keriahen e, langa gia ia lau, langa gia ia ipulahi. Tentu lit i je pengarapen. E makana adi sikaitken ku bas bahan khotbah, maka kita kerina kalak si tek situhuna enggo ipulahi Tuhan i bas kuasa dosa, kuasa kematen nari. Enda me si tergambar ndai ipulahi i bas pembuangen nari. E maka tentu man banta pe terbayang uga riahna siakap, makana i bas kerehen Tuhan Yesus pedua kaliken, Ia maba upah, Ia maba kedamen, Ia maba keriahen. Labo salah maka nina ndai pe Paulus man perpulungen i Tesalonika, "Meriahlah atendu katawari pe." Jadi i bas minggu Advent si peteluken enda, i ja kita ipersingeti guna ersikap. Tentu si man sikapenken, si utama kal lebe, e me pusuhta ras keriahen ukurta. Si pemena si harus guna sipersiapken e me, bagi nina ndai bas ayat 16, "Meriahlah atendu katawari pe." Situhuna i bas ayat enda lit dua hal si perlu i je siperdiateken. Si pemena lebe meriah, meriah ukur. Si biasa kalak si meriah ukurna perban enggo seh bagi si nisura, anak enggo iwisuda, contohna nge enda, anak enggo erjabu, dat rejeki. E makana i bas kai si nialoken e, lit hubungenna ku je ku bas penggejapenta. Lit i je perasaan puas, e maka meriah. Tapi sebalikna, adi la seh bagi si nisura, i je turah ka gulut ukur, ukur gulut, kiniseran, bagenda me ia. Tapi kai si nimaksudken Paulus? Maka keriahen e enggo lit, enggo sialoken aminna gia langa sempurna. Bali ras bangsa Israel ndai, langa pe ia pulah i je enggo seh kal riahna siakap. Adi ipulahi Dibata kita mulih ku negerinta. Jadi kai si nimaksudken Paulus i jenda e me meriah erkiteken lit pengarapen. Tentu kai si niarapken e langa gia dat, langa gia sempurna. Tapi sada bagin si jelas lebe enggo si dat i bas kegeluhenta si tep-tep wari. Contoh i bas kegeluhen si tep-tep wari. Sinuan-sinuanta meratah, mejile, lit pengarapenta maka ulihna pe pagi mbue ntah simpar. Adi anakta tutus atena erlajar, lit pengarapenta maka i bas paksana pagi ia banci tamat. Bagenda perpulungen enda ibabai erpengarapen. Sada, meriah ukur erkiteken enggo dat. Si peduaken, meriah ukur erkiteken langa idat secara sempurna. Sabap i bas kerehen Tuhan Yesus pedua kaliken, Ia maba upah man kalak si tek. Jadi lit hubungenna ku bas si pemena ndai, lit lalap keriahen. Erkiteken lit pengarapen, maka kai pe si man hadapen, perjuangen si mberat, i bas kesusahen pe lit keriahen. Bagi nina Paulus nandangi perpulungen i Pilipi tupung Paulus i penjara, "Meriahlah atendu katawari pe erkiteken persadanndu ras Tuhan." Nah, jadi keriahen si bagenda rupana, e me keriahen erkite-kiteken lit pengarapen nandangi Tuhan. Enda me si perlu. E makana i bas situasi si kuga pana pe la mempengaruhi ia ras kerembakenna ras Tuhan. Adialeptos, enda bahasa cakap aslina bas bahasa Junani, ertina katawari pe. Setiap saat, tidak berhenti-berhenti. I bas keadaan si bagenda me kita genduari itantang. Sabap memang COVID-19 berdampak ku kerina dampar kegeluhen, termasuk ekonomi. Janah enda me si bahan jadi alasen maka kurang kerembakenta nandangi Tuhan. Erbahan la meriah ukur, tapi si jelas maka enda adalah merupaken sada ujian iman. Tentu i je Dibata ikut campur tangan. Em si pemena ndai, meriahlah atendu katawari pe. Si peduaken, ertotolah kam katawari pe. Ertoto e me sebagai hubungen komunikasi ras Tuhan. Arah ertoto enda kita ercakap-cakap, nuri-nuri, i bas kerina keadaan situasi si man hadapenta i bas kegeluhenta sekalak-sekalak. Mungkin saja i bas paksa senang, mungkin i bas paksa susah, mungkin i bas paksa sehat, ntah i bas paksana sakit, ntah i bas keriahen ukur, ntah i bas ceda ate. Enda me kerina si laporken, si turiken man Tuhan. Adi senang ntah susah, lalap si puji Tuhan ras ngataken bujur baNa. Erkiteken i je tek kita maka ndauh belinen keleng ate Tuhan si icidahkenNa arah kuasaNa, asangken perbeben geluh si nihadapi kita. E maka ertoto merupaken tanda bukti kalak si setia nandangi Tuhan. Enda me salah sada tanda bukti nandakenca kalak si setia nandangi Tuhan adi ia ertoto. Lit kalak ngatakenca maka tek ia man Dibata, tapi la ertoto, la eribadah. Janah mungkin pe maka ertoto erkiteken butuh kel ia, kalak si bage perbual. Sabap si nituntut man banta e me, kuga kiniersadanta ras Tuhan. Bagi nina ndai bas invokasio, adi Kam i bas aku dingen aku i bas Kam. Enda me ia. Aku i bas ia dingen ia i bas aku, melala me buahna. Sabap adi la kin ras aku, labo kam ngasup erbahan kai pe. E maka ula meganjang ukur manusia. Sabap arah ertoto kita ngakui kuasa ras keleng ate Tuhan, dingen si erkeleng ate man kalak si setia man baNa. Enda me si peduaken, si peteluken ngataken bujur. Ngataken bujur man Dibata i bas si kuga pana pe. Tentu i bas kerina situasi, bagi ukur tah la bagi ukur. Biasa kalak ngataken bujur erkiteken enggo seh bagi si nisura. Reh nina temanta enda, "Syukur, alhamdulillah." Lit i je kepuasen erkiteken ngaloken si la terduga. ntah keberhasilen i bas sada usaha ntah pe dahin. Tapi penungkunen genduari lit nge kalak ngataken bujur adi reh man bana si la bagi ukurna. Jabapna lit. Erkiteken i bas kerina keadaan ngasup ia ngidah sisi-sisi positif. E me i bas hubungenna ras Tuhan. Terlebih-lebih adi la ia mbanding-bandingken dirina ras si nialami kalak si deban. Jadi jelas i je lit hubungen pribadi ras Tuhan. Di balik dari i bas kiniseran e, lit i je si mehuli si isikapken Tuhan. Jadi bagenda me kuga perpulungen i Tesalonika bagi si nisinggetken Paulus. Sabap memang i bas paksa e perpulungen Tesalonika i bas paksa ngenanami kiniseran. Erkiteken kinitekenna man Tuhan. Ngenanami kiniseran i jenda me ituntut perpulungen enda ngataken bujur. Erkiteken Kesah Dibata tetap erdahin. Bagi tole, bagi si nisingetken Paulus man perpulungen i Roma, Roma 8 ayat 28. Sieteh maka i bas kai pe, i bas kai pe, tentu la terbelasken sada persada, tapi si jelas, i bas keadaan senang ntah susah, Dibata erdahin guna kiniulin man kalak si erkeleng ate man baNa. E me kalak si enggo ipilih Dibata arah sura-suraNa. Adi terjemahen si dekah, kai pe si ialami manusia lit gunana man bana. E maka pusuh peraten perpulungen, termasuk pusuh peratenta, harus sitalangi gelah Kesah Dibata, Kesah Si Badia erdahin. Ertina maka i bas kita ngalaken sada-sada situasi, arus tetap erpenundalen man Tuhan, la banci manusia erpengguru ku bas peraten dagingna. E maka nina ndai, ola simbak kesah. Ola ambati pendahin Kesah Si Badia. Sabap si ngambati e labo perdalanen kesah, tapi erkite-kiteken la kita mbuka dalan, la kita nalangi pusuh peratenta. Tentu maka banci sialoken kesah, harus kita mengosongkan diri. Enda me si peteluken ngataken bujur man Dibata i bas si ugapana pe, si peempatken nina ndai, ujilah lebe. I bas perpulungen tah pe gereja si mula-mula, i ja Berita Si Meriah ipembarken, minter lit ka i je pengajaren si deban, ajaren sesat, si erbahanca perpulungen bingung. Engkai maka bingung perpulungen? Terlebih kiniteken perpulungen pe langa denga mbages, ras langa lit sada ajaren si jadi jemakenna nggeluh. E maka arus iuji, isiksiki, harus selektif, terlebih-lebih i bas jamanta genduari enda. Mbue kal pengajaren-pengajaren doni enda si erbahanca kita tergoda. Kai akapndu si erbahanca kita tergoda? 11.11, 12.11, sofi, tah kai nina deba. Erbahanca kita tergiur kerina e. Bebas ongkir, ras si debanna, ras si debanna. E maka maun-maun, la perlu pe situkur. Melala contoh-contoh si erbahanca kita tergiur kerna si e. Banci situkur labo erkiteken perluna, erkiteken keinginan, bukan karena kebutuhan. Enda me ia. Jadi, tentu i bas si e kerina, enda me sebagai sada strategi si Iblis guna meneken manusia alu cara ngajuk manusia alu ngikutken sura-sura manusia. Enggo sidah tangtangna nari. Ibahan Dibata buah batang kayu. Itatap si Adam ras si Hawa makana buah batang kayu enda mehuli janah ntabeh man pangan, tergiur. La kin icukupi Dibata keperlunna? Icukupi. Tapi bagenda me ia. E makana i bas jaman enda, harta, tahta, wanita, e me saluren-saluren si jadi perayaken manusia. Letak dosa labo i bas si telu enda, tapi perukuren manusia. Pola berpikir manusia enggo salah. Perayaken kerna doni enda, kenikmaten doni enda, lanai ingetna ngalo-ngalo kerehen Tuhan pedua kaliken. Jadi bagenda me ia kita harus metenget, megermet, isiksi ki lebe. Tentu bagi ope-ope si enda enggo piga-piga kali singetken contoh ilustrasi. Kuga makana kera monyet la teracuni. Erkiteken adi ia man buah batang kayu, iperdiatekenna ka lebe, mengamati. Si peduaken ianggehna, mencium. Si peteluken mengecap, icecapna lebe. E maka lolos ia, e maka ipanna. Jadi harus megermet, terlebih i bas paksa enda. E maka senina ras turang si nikelengi Tuhan. Sue ras tema i bas wari si sendah, ersikap nandangi kerehen Tuhan. Lit ndai empat hal si la banci la enda silakoken. E mekapken, meriahlah atendu, katawari pe. Erkiteken lit pengarapen. Meriah ate erkiteken labo perban enggo idat, tapi perban langa sidat. Si peduaken ertoto. Gelah i bas erbage-bage situasi si man hadapenta i bas paksa enda, banci erkite-kiteken si e kita megegeh erkiteken kita tetap ngerembakken dirinta man Tuhan. Adi kam i bas aku, dingen aku i bas kam, melala me buahndu. Adi la kin ras aku, labo kam ngasup erbahan kai pe. E me arah ertoto. Meriah ukurta ertoto. Susah pe siakap ertoto. Kai si nialami kita sisehken pingko-pingkota, nuri-nuri kita, silaporken nandangi Tuhan. Si perlu je megegeh. Si ergegeh e, e mekapken Tuhan. Lit kalak ngatakenca, "Kuasa doa, kuasa doa." Sama sekali doa tidak berkuasa. Yang berkuasa itu adalah Tuhan. Tapi dat kuasa e erkiteken kita berdoa. Si peteluken ngataken bujur. Ngataken bujur tentu enda merupaken sada sikap. Kuga kita ngataken bujur? Labo maka arah persembahan pengataken bujur saja, lang. Ngataken bujur e, e mekapken sebagai sada respon. Kuga kita merespon i bas masa pandemi COVID-19 enda, la e erbahanca la kita beribadah. Kita beribadah e sebagai pengataken bujurta man Tuhan. E maka i bas kegeluhenta si tep-tep wari, ujilah lebe. Kerina enda arus iuji. Tentu si enda kerina harus icidahken i bas kegeluhenta si tep-tep wari. Sabapna, kai si nituntut Tuhan makana kita nggeluh alu badia i adep-adepen Tuhan? Icidahken arah nggeluh badia e, perukuren ras perbahanen arus sedalanen. Bage pe pengerana ras perbahanen arus sedalanen. Jadi pengerana, perbahanen ras perukuren teluna enda sedalanen. Sada genduari persoalen man banta. Ngasup kin kita ngelakokenca enda? Situhuna persoalenna labo soal ngasup ras la ngasup. Tapi soal nggit ntah la nggit, e nge ngenca. Soal nggit ntah la nggit. Kalak si nggit lit usaha ras lit tekad. Ntah lit tekad, lit usaha. Sidalanken seterusna, i je Kesah Si Badia erdahin. E maka ola ambati pendahin Kesah Si Badia. Senina ras turang si nikelengi Tuhan, bagendam kita ibabai i bas Minggu Advent si peteluken enda, gelah banci enda sicidahken kuga kita tuhu-tuhu ersikap nandangi kerehen Tuhan si pedua kaliken. Sebab kita sendiri labo meteh uga sifatta. Tentu bagi si nialami kita, dua berngi pe jumpa denga kita, ndai enggo kai terohken. Labo sieteh kai keluhna si nombas enda. Tentu bage ka me kita pe. Tapi adi tupung kita ersikap, lanai persoalen katawari pe Tuhan ndilo kita. Adi kita tuhu-tuhu ersikap, kerehen Tuhan, meriah ukurta ngalo-ngalosa. Tapi adi la kita ersikap, ras labo sieteh ise si man alo-alon e, ya tentu la sieteh kai si man sikapenken. Tentu kai pengarapenta i jenda, kerehenna pedua kaliken, maba kedamen, maba ulih ras upah si mbelin, tentu man kalak si setia, man kalak si ersikap. Bersikaplah perukurenta sekalak-sekalak. Amin. Ertoto kita. Kami ngataken bujur man bandu Tuhan, katandu enggo ibegiken kami. Lit usur sura-sura kami guna ersikap. Tapi buen si isikapken kami kerna kegeluhen kami i doni enda. Tapi situhuna si ituntutndu, makana kami ersikap, e me arah ncidahken lagu langkah si payo, badia i adep-adepenndu ras i tengah-tengah perpulungen, i tengah-tengah masyarakat. Alu kami nggit mengubah sikap kami. E makana arah e teridah, labo salah si jadi perayaken kami. E maka pengasupndu kami, o Tuhan, guna pebelin pengarapen kami nandangi Kam. Maka awih-awih, ntah pe bagin daripada keriahen kedamen si nibabandu, enggo leben idatken kami i bas paksa enda. Jenari terusken kami, o Tuhan, perjuangen kami i bas pendahin kami, guna nehken sura-surandu seterusna pe i bas kerina dampar kegeluhen kami si tep-tep wari. Tek kami alu bage, o Tuhan, terpuji gelarndu i bas kegeluhen kami sekalak-sekalak. Reh kami man bandu i bas gelar AnakNdu, Yesus Kristus, Tuhan ras Penebus kami. Amin. Mari ras-ras kita ngakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen. Peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkelluna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Ope kita nehken persembahen pengataken bujurta, si dengkehken persembahen puji-pujin arah perpulungen jabu-jabu Terpuk Lima nari. Seh me paksana kita genduari ersikap lako nehken persembahen pengataken bujurta, palas kata Dibata si jadi Si jadi palas i bas kita nehken persembahenta man Tuhan nina, ngataken bujur e me persembahen si pehagaken Aku, janah si patuh ngikutken Aku tentu Kukelini. Tupung kita ngendesken persembahen pengataken bujurta, ras dage kita rende i bas Kitap Ende-endenta nomor 395, menaken ayat 1. Mari sipesikap ukurta, mari ras kita ertoto. Isehken kami bujur man baNdu, Tuhan, i bas keleng ateNdu si tetap mpegegehi perdalan kegeluhen kami. PemereNdu si la tersipati kami, jadi bekal i bas geluh kami si tep-tep wari. Meriah ukur kami makana sada bagin enggo ipeserap ras ipepulung kami jadi persembahen kami man baNdu. Aloken Kamlah, o Tuhan, persembahen kami enda jadi sada persembahen si meherga i adep-adepenNdu. Kam mereken kepentaren man kami tole, o Tuhan, gelah ngasup kami guna ngaturken pemereNdu si mbue denga tading i bas kami, terlebih-lebih i bas masa krisis-krisis ekonomi erkiteken dampak COVID-19 enda. Ngasup denga kami, o Tuhan, ngaturkenca kerina alu payo, seh makana la lit si terlupaken kami, kerna Kam, kerna perpulungen, ras bage pe kerna kerina kebutuhen keluarga kami. Kami ertoto, Tuhan, nandangi perpulungenNdu. I ja, o Tuhan, i bas erbage-bage si nialami perpulungenNdu, si mungkin pe jadi perbeben banci erkiteken kerna kesehaten, banci erkite-kiteken sura-sura si langa seh, banci erkiteken kegagalen i bas usaha-usaha si nilakokenna, banci jadi erkiteken masalah ekonomi, masalah keluarga, hubungen sada ras si debanna. Labo enda terligen kerina i adep-adepenNdu, o Tuhan. Dage Kam reh kerina ku tengah-tengahna. Bereken Kam, Tuhan, pergegeh, ukur erlayas, gelah banci idatken, o Tuhan, serpang pulah i bas kerina si dihadapina. Bage pe, o Tuhan, i bas ngawan-ngawan perpulungenNdu si la ka gia terbelasken kami, si lit i bas kurang sehat, ntah lit si opname, ngarap kami, o Tuhan, gelah enda kerina i bas situasi si man hadapenna, o Tuhan, icidahkenNdu kuasaNdu, makana ngasup ia tetap ernalem man bandu, Tuhan. E maka, kerina usaha-usaha si nilakokenna pe, o Tuhan, termasuk i bas makeken tambar i bas bekas pemasu-masuNdu erbahanca ia kerina pedas madan i bas pinakitna nari. Jenari, o Tuhan, ertoto pe kami i tengah-tengah keluarga senina turang kami, e me i tengah-tengah jabu Bapa Alel Sembiring, Terpuk Waluh, i bas orang tua si nikelengi, enggo lawes nadingken kami erkiteken pendilondu i Tigalingga. Keluarga enda lit i bas erceda ate. Bage pe i tengah-tengah keluarga Nande Abednego beru Sembiring. Erkite-kiteken Bapa Abednego enggo ka leben ngadap ku Kam, o Tuhan. Ceda kal ate keluarga si nitadingken. Duana jabu kekelengen kami enda, o Tuhan, mindo kami, gelah Kam mereken gegeh, Kam mereken pengapul. Ipengasup kami, ya Tuhan, i bas ngaloken keadan enda. Gelah i bas keadan si kugapa pe, o Tuhan, i bas ia kote i je ia banci ndatken gegeh si mbaru. Terang ukurna, o Tuhan, i bas mentasi perbeben. Erlayas ukurna, o Tuhan. Tentu enda pe jadi sada pengapul man keluarga. Bage pe ertoto kami, o Tuhan, i bas senina turang kami si nigejapkenna, o Tuhan, perkeleng ate ku tengah-tengah kegeluhenna. I tengah-tengah jabu Bapa Putri Menelva Singarimbun, bage pe i bas senina turang kami Bapa Mewana Ginting, bage pe i bas senina turang kami John Riko Perangin-angin. Iendesken senina turang kami enda, o Tuhan, persembahen pengataken bujurna man bandu, erkite-kiteken igejapna, o Tuhan, keleng atendu, si ngkuhi keriahenna i tengah-tengah jabu. Pasu-pasu Kam ia kerina, o Tuhan, bereken Kam kesehaten, pasu-pasundu jabuna tetap ersada arih, ras bage pe pasu-pasu Kam pendahinna pe. Bage pe kerina persembahen-persembahen si debanna, o Tuhan. Terlebih persembahen-persembahen bulanen si rutin si nilakoken kami. Bage pe persembahen-persembahen si mendukung i bas kami mperingeti ras ngerayaken kerna ketubuhen AnakNdu Yesus Kristus si reh ku doni enda. Bahan maka ngawan-ngawan perpulungenndu pe ikut ermeriah ukur, ras banci guna ikut muat bagin, gelah Natal enda pe, o Tuhan, la gia irayaken kami alu kami pulung ras-ras, tapi banci irayaken kami alu erbage-bage kegiaten si biakna kegiaten sosial. Enda kerina, o Tuhan, tentu arah e tek kami terpuji gelarNdu. Jenari, o Tuhan, i bas perdalanen kegeluhen kami sekalak-sekalak, temani ras kawali Kam kami kerina, o Tuhan. La ieteh kami kai si jadi nandangi kami. Tek kami, adi kami erpengendes man bandu, Tuhan, leben Kam mereken gegeh man kami. Leben Kam mereken keriahen ukur ras pengarapen. E maka lanai kami mbiar i bas kami mentasi wari-wari kegeluhen kami. Bas e kerina, o Tuhan, alemindu kami bas kerina salah dosa kami, erkiteken keleng atendu. Bagenda me iendesken kami toto ras pengarapen kami. Reh kami bas gelar AnakNdu Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Mari sisehken perpadanenta ras Dibata. Dibata nikapken kiniulin man manusia. Reh me Ia ku doni enda guna maba anak-anakNa guna bengket ku bas kemulianNa si rasa lalap. E maka ersikaplah alu tutus. Erpadan aku, Tuhan, ertutus ate ndalanken sura-suraNdu, bage pe i bas ngalo-ngalo kerehenNdu. Reh me Dibata pedua kaliken maba kegeluhenta ku bas kedamen si rasa lalap. Erpadan aku, Tuhan, tetap ngarapken kemalemen ate si rehna i bas Kam nari, janah nggit aku nikapken dalan guna kerehenNdu. Guna peteguhi perpadanta man Dibata, sipuji Tuhan alu ras kita rende sekali nari i bas Kitab Ende-endenta nomor 167, ayat 1 ras 3. Mari ras-ras kita ertoto i bas pertoton Tuhan bagi iajarina man banta sekalak-sekalak maka ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, seh la min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Bengketlah ku bas kegeluhen si tep-tep wari, alu dame ras mejuah-juah. Beritakenlah kerehen Anak Dibata man doni enda. Alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Jesus Kristus, njadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin.